Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq. Inussiamut tikilluaritsi, isigisinnaasissitut unammisussat maanga baanimut isaatinneqaqqaassapput, inuiattullu erinarsuuterput atorneqaqqaarluni. Arnani nunatsinni volleyballernermi pissartanngorniuttussat tassaapput AVE Maniitsuminngaanneersut kiisalu KTVI Kangaamiuninngaanneersut. Angutitai nuannivissumik aatsaannguaq unammipput, arnartai qanormigooq. Stiffi soorlu aamma taamatupajaaq unamminerit naligiiffiullutik ingerlanneqassasut. Inimiaqqissaarpara tamanna aamma ippassaq unamminermi AVE 3-1-imik ajugaapput, kisianni una finale allarluinnarmik inerneqarsinnaavoq. Taamaattumik pissanganartorujussuupput, kikkut aallartilluassanersut aammalu ullugissaarnerussanersut taama oqartarneqartugut. Kisianni pissanganaqaaq, tamarmi ilimanaateqarput. Taakkulu arsarluarnerit ajugaajumaarput. Arsartunik isiginiagassagut AVE-mi, uanga isumaga naapertorlugu Paninnguaq Larsen, aamma Elna Heilmann tunioraassutut avaqqussinnaagunanngilagut taakku immikkut isiginiassallugit aammalu Nunnu Kreutzmann. Taamaappoq tassa taakku malunniutaalluartarput arsaqatigiinni. Kisianni aamma illuatungaani ukua inuusuttut peqatigiiaapajaaginnavillugit ingerlaqatigiittut, ippassaq aamma tusarpugut inuusuttuaraanninngaanniit Mikap ingerlatarigai. Aamma sungiusarluarsimaneq, piareersarluarsimaneq tassani apeqqutaajumaarput, tassani maluginiarumaarparput kina arsarluarnerunissasut. Taakkunanilu unammisussapput siulliit kisertussat KTVI Kangaamiut. KTVI Kangaamiut siulliullutik arsaaffimmut isissapput, qernertunik atorlutik unammissapput. Pissanganaq. Isiginnaartui illersuisuit nikuillutik. AVE Maniitsoq. Atii taajorneqassapput. Unammersuarnermi unamminerani aqutsisuussapput. Sassassapput. Dommerit, dommeriusussat Pernille Rosing Olsen aammalu Nukannguaq Berglund. Unammisut aallartinninnerini ileqqorput malillugu inuiattut erinarsuuterput siulliuteqqaalaassavarput. Inuiattut erinarsuuterput nikueriarluta. Ai. Aallartiartoramikku. Inuiattut erinarsuuterput neriuppunga tulliani angutit unammilerpata ataqqinninnerulaartumik atussagipput, aaqqissuisut eqqumaffigilluinnartariaqarpaat taanna. Nummer 2, Asnat Arnannguaq Thomassen. Asnat Arnannguaq Thomassen. Nummer 3. Nummer 3, Karla Agneta Rosing. Nummer 4. Nummer 4, kisianni uani aap. Aviaja Kreutzmann. Nummer 5, Nuka Larsen. Nummer 6, Katrine Lyberth. Aamma taanna arsartuaraangami arsartuartarpoq. Paninnguaq Lynge. Aamma taanna. Malia Willumsen. Taanna 12-iusartoq. Sina L. Kreutzmann. Nummer 10, Marianne Kreutzmann. Marianne Kreutzmann. Nummer 12, Jakobine Kreutzmann. Jakobine Kreutzmann Olsen. Tassa uani aaqqissuisut Olsenimik inissimagamikku. Sungiusaasuat Mika trinngorlaajuvoq. Avi Ip, Ivalu. Pipaluk Møller. Aila Gulager. Dine Maria Josefsen. Inaluk A. Zetzen. Aamma taanna inuusuttoq. Inuusuttuaq. Ajunngippoq. Margit Zeeb. Nunnu Kreutzmann, aana aamma aalajangeeqataalluinnarsinnaasoq. Aamma Nukannguaq Berthelsen ajunngivissumik arsartarpoq. Misilittagartoortaat Elna Heilmann, ningiuat. Paninnguaq Larsen, nummer 13-iulluni. Sungiusaasorivaat Alipaara Kreutzmann. Nukannguaq Berglund, første dommeriussaaq, dommerip aappaa Pernille Rosing Olsen. Tassa pissanganarluinnaqqissaassapput. Uani naligiittorujussuunissaat uani milluinnarpakka. Imminnut ilasseriarlutik. Timersortartorpalaartumik. Imminnut ilisarisimalluinnarunarput aamma taakkua. Isiginnaartut ullaap tungaaninngaanniit amerlatsillualaavipput. Suu, taamaappoq. Uanili. Suli amerlaneroqqissinnaapput, Inussiimmut iserneq akeqanngilaq. Hej. KTVE pillersuisui nippareerlutik. Inuppaalussuupput illersuisui. AVE ikinnerulaartarunarpoq maanna ummi. Taamaappoq. Suu, illersuisui eqqarsaatigalugit ila Albrecht. Taamaappoq. Kanna. Pissanganassapput maqaasisara. AVE. Imminut ilassereerput. Isiginnaartut qiimmassaalluartaramik nuannivipput. Assut assorsuaq. Illersuillaqqipput. Fair play tunisariaqaraluarput. Suu. Aamma Maniitsumiluunniit Kangaamiuniluunniit GM. Suu. Malugilaarusunnartorujussuussagaluarpoq. Immikkuullarissorujussuussagaluarpoq aamma isigalugu. Maniitsumi ingerlanneqaraangat aamma tassa isiginnaariarluakaasarami Kangaamiuniit. Hej! Kikkummigooq aallartilluartut, aallartilluarnissaq uani unamminermi pingaaruteqartorujussuuvoq. Linjedommereerput. Aamma taakku iluaqutaavissapput. Takanna dommerit piareerput. Piareeqqapput arsartussalli utaqqinerpaat. Pissartanngorniutigittussat. Paanissaminnut isaaginnaleqaat. Tassa ilumut pissittaramik taanna nuannequtigivaat. Aamma malittarisassani taamaakkami. Ja. Arsaq. Dommerit aalajangernikuuaa makitsinerminni kikkut arsamik aallartitsissanersut. Minut qiimmassaqatigiipput. Tassalu aallartittussanngorput AV Maniitsoq. Ningiuat Ilna Heilmann. Arsamik aallartitsissaaq. Nummer 12-imik kiateqarpoq. Kiataat normui takujuminaalaartarami AVI-kkut. Arsarneq aallartinnaqaaq. Arnat pissartanngorniutivinnerat. Ai. Paninnguup illuatungaanut. Ai, aamma uterteqqinarlugu. Ingerlaannaq Mariannap. Ai. Nunnu nitsinut assersuisut, assersuilluarneratigut. KTVI pointinnappoq uani. Siullermeerlutik pointinnappoq KTVI Kangaamiut. Takannalu. Nitsinut, nitsinuuginnaramiuk. Marianne Kreutzmann. Paninnguaq Larsen, Ilna Heilmann. Nunnu Kreutzmann. Marianne Aviaja. Tassa uku ilimanarluinnarput taamatut. Ei! Arsaq tutsinnaveersaarlugu sivisuumik ingerlatissagaat, taava unammeriusaqartarpoq taamatut Ilnap illuatungaanut. Paninnguullu aamma ajunngitsumik. Marianne Kreutzmann. Suli ingerlavoq. Katrine Lyberth, suli ingerlavoq. Illuatungaanut. Jakobinap. Tassa tutsitsinaveersaallammassuupput. Ai, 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 suli ingerlavoq. Malia. Kukkusussaapput. Aviaja Kreutzmann. Ajunngivissumik. Taamaalilluni KTVI 2-0-imik siuarput. Isiginnaartiataarpaatigut uku arnaq qanoq volleyballsertoqarsinnaanersoq. Taamaappoq. Paninnguaq, Ilna illuatungaanut. Katrine Paninnguaq Lyngimut. Paninnguaq Larsen, Ilna Heilmann, Nunnu Kreutzmann. Ai, anivoq. Anivoq. 3-0, KTV-imut. KTV. Periarfissarsiorput. Ai! Nå ja. Allaffigitippunga imaat trinngorniunnermi. Arsarluarnerpaat toqqagaasuusimavoq Peter Rosingi. Kisianni uani oqartup tusarnertussimagamiuk. Taamaalilluni imaat Mika taaneqarluni. Team timeout qanormigooq, Alipaaraq qanoq arsartuminut oqaasissaqarnerpoq. Tassa pointinik sisamanik kinguaqqapput suli pointinnannik. Sakkortusoqaqqinngilaq aallaqqaammut. Ini ajunngippat tassa ajunngilaq. Attack modtagningimi. Eller 3 meter, der. Aamma. Katrine Saavani. Kanti. Up. Yes. Aamma. Aamma. Tassa uani AVE-mi sungiusaasoq Alipaaraq, aappaa arsartuuvoq Ilna Heilmann, paniallu Nunnu Kreutzmann, illuatungaani aamma Mikap nuliartaanilu Jakobine Kreutzmann Olsen arsaqatigiipput. Angutitaat sungiusaasuullutik. Katrine, ei! Pakasaalluni, 5-0. KTV-mut. Tassa oqaatigissavarput januaariminngaanniit aatsaat timersortarfeeraq Kangaamiuni imaluunniit timersortarfiat sungiusarfigilernikuuaat aatsaat. Suu. Nukannguaq Berthelsen sakkortujaamik. Ai. Iserpoq. Linjedomeriusoq. Taamaalilluni. Arsaq iserneranik nalunaaruteqarpoq, taanna qaninnerpaajuvoq. Taamaalilluni AIV pointinnarpoq ataatsimik 1-5. Nunnu Kreutzmann. Springsau, assa, assa. Sakkortoq. Illuatungaanili piareersimasariaqarpoq aamma Katrina. Ilna, paninnguamut, illuatungaanuinnarlugu. Marianna, Aviaajamut, Aviaja aamma tiguaat. Ai. Ilnap illuatungaanukaannarluni. Aviaaja. Aamma tiguaat. Ai. Qutsiakkut. Illuatungaanut. Katrina sakkortuumik kisianni tiguneqarpoq. Paninnguup Nukannguamut. Paninnguaq. Larsen. Pissilluarami. Ai. Iluatsittarpaa. Assersuisut attoraluarpaat arsarli. Jakobinap attoraluarpaa. Anivoq. Arsarliami. 2-5. KTV pillersuisui. Nuannivipput. Inussivik aallartittarpaat. Ai! Dommeri qanoq naliliissanerpa? Nit. Ai. Aap, Kangaamiormiunut, 6-2. Nukannguaq Berglund. Aalajangernini. Aalajangerneq ajoraluarpoq Paninnguaq Lynge. Aajuna. Ai! Aamma. Iluatsillugu Jakobinap. Jakobina Kreutzmann Olsen. Aammalu Paninnguaq Lynge aallartitsinissaminnut piareerpoq. Ilna. Paninnguaq Larsen. Ai. Nadia. Nadia. Ilna. Paninnguup nitsinuuginnarlugu. Ajorpasinngikkaluarpoq aallarnerat, suu, kingusinaalaaginnarami. 8-2. Paninnguaq Lynge. 8-2. KTV aallartilluarpoq. Aamma arsaq nakkarnaveerpoq. Aviaaja aamma ajunngivissumik inissippaa. Nunnu. Nunnu. Anisillugu. Portunaarlugu. 9-2. Paninnguaq Lynge aallartitsissamik piareersarpoq. Aamma sakkortujaamik. Paninnguaq Larsen. Paninnguaq. Linjedommeriusoq anisippaa. Paani avataanut. 10-2. Ai. Aamma. Suli ingerlavoq. Jakobina. Paninnguaq Larsen. Hey! Katrine Lyberth! Pointit nikingassutaasut annertoorujussuusut taasariaqarput taamatut. 11-2. Kisianni arsaq anivoq. 3-11. Tassanilu nummer 5. Qanormaanna, normuan takujuminaatsilaariga. Aamma anilluni. Saamittaat. Ajoraluartumik normui ersernerlulaaramik. Suu. Ilaasa atii suli ilikkavinnginnatsigit. Taamaakkaluartoq AVE suli ingerlapput. Ai! Ai! Paatsooqatigiillutik. Illit uanga, pointit qulit. Illit uanga. Suu, pointit qulit nikingassutaalerput. 3-13. Tassa unammiami assut naligiikkamik. Unammineq allaavoq. Finale. Finalemi qanoq pisoqarsinnaavoq. Paninnguaq Larsen. Aamma. Illuatungaanukarpoq. Paninnguaq. Sakkortuumik. Ai, jaap. Jakobinap annaallugu. Ai. Aamma Aviaja Kreutzmann inissisimalluarpoq. Katrine Lyberth aallartitsissalluni piareersarpoq. Isiginnaartut nuanniipput. Ilna Heilmann. Ai. Jakobine Kreutzmann Olsen. Ai. Ai. Uani arriitsinnerani takussavarput Ilnap Paninnguaq Larsen. Assorsuaq Paninnguaq arsartilluarusuppasikkaluarpaat. Kisianni Paninnguup patitsinini iluatsinngikkuni aamma periarfissaqarpoq allanik soorlu nunnukkut. Aap. Aamma Nukannguaq Berthelsen-ikkut. Aana takuuk. Maaliap. Ai! Ai, Paninnguup. Sakkukinaalaarami. Suu. Nukannguaq Berthelsen. 5-14. Nukannguaq Berthelsen piareersarpoq. Sakkortuumik. Jakobine Kreutzmann Olsen. Tassa ikani soqartanngitsuup immaqa angumerisarsinnaagaluarpaat arpakkaangamik apornissaminnut uloriasuttaramik. Aviaja Kreutzmann. Ilna. Heilmann. Nukannguaq. Nukannguaq. Maria. Asserneqarluarpoq. Tassa taanna normua takujuminaatilaariga takassuma. Nummer 7, Margit Zeeb. Aap, Margit Zeeb. Taava Paninnguaq Larsen. Assorsuaq aallartitseriallaqqipput. Ilna. Oj. Hej. Jakobine Olsen. 16-6. Ilaanni. KTV assut. Pissanganarpoq pian oqaasissaaruttoortarpugut ilaanni. Suu, imaanngilaq oqaasissaaruttuuvoq kisianni pissangagatta. Suu. Nipangiallalaartartugut. Jakobine Kreutzmann Olsen. Ilna Heilmann. Margit Zeeb. Aviaja. Marianne. Maria, Maria. Maria. Anisillugu. 7-16. Margit Zeeb. Zeeb. Aallartitserinissamut piareersarpoq. Ai, sakkortuumik. Nunnu Kreutzmann pasikkamiuk. Akeqqani eqqorlugu. Taamaalilluni AaV arfineq-pingasoqartippaa. 8-16. Aamma uku naammassippata finalertussat aamma suli aamma pissanganarsinnaaq GSS-iinnaagaluarput kisianni. Tamarmik ajugarusussuseqassapput. Anivoq. 17-8. Malia Willumsen. Kakkaak. Tassa sakkortoq. Patillualaavittaramikku. Aana Nunnu. Assertilluarluni Katrin Lyberthimit. Nukannguaq. Malia. Aamma suli ingerlavoq. Aviaja. Aamma Antineq eqquinnarlugu. Illit paasiuk sooruna Antineqartartut? Naamik. Tassa uanga aamma taanna paaserusulaarpara. Albert T. Skifte aperilaarumaarpara tamatumunnga tunngasumik. Kanani atinnguani issiagami. Una saamik atissaaruteqqavara. Normu ersinngilaarami. Normu 3. Aa, ila Kuulaaja. Aa. Uffami. Ilisarilerpara. Atia. Taariarakku ilisarilerpara. Ja. Marianne Kreutzmann. Nukannguaq. Nukannguaq. Aamma torrallavillugu. Nitsillu attorneqarsimammata KTV-mut pointi. Assa. Aamma inissilluarlugu. Marianne Kreutzmann saavissaaq uani takussavarput arriitsinnerani. Aamma inissillualaaginnarlugu pointinnatsitsivoq. Nadia. Ilna. Panimminut. Panimminut. Ai. Ai. Asserlualaavillugu Nunnup. Ilna. Kuulaaja. Rip, ingerlateqqillugu. Assorsuaq. Nunnu Kreutzmann. Sakkortuumik. Ai. Merseramiuk. 10-20. Kisianni pointit mikigassutaasut suli quliupput. Nunnu Kreutzmann. Springsaap kusanavissumik. Sumik. Aammalu iluatsillugu pointinnapput. 11-20. Tigujuminaattaqaat. Tigujuminaakkunartaqaat. Taamatut patilluakkat. Suu. Tigujuminaattaqaat. Aana. Aamma. Aamma. Portunaarlugu. Illuatungaani nummer 7, Paninnguaq Lynge. Ai! Tassa volleyballtillaqqittupajuit. Puut. Ai. 22-11. Kangaamiormiunut. Nej. Aamma 23-11. Tassa Mika oqarnikuugami uku imminut ilisarisimalluarlutik volleyballtertartut. Taanna aamma iluaqutigisorujussuusaraat. Aamma kisianni taamaakkaluarput AVR-miut. Paninnguaq! Ai! Ajunngippoq. Ajunngiu. Ajunngiu. Asaasakka. Taanna tusarnikuuakku kisianni nalugakkit qanoq isumalik. Tassa tupigitsannermi oqaasii taanna ajornartarunarpoq. Aa. Asaasakkaak. Qanoq tupaallannermi. Aa. Jakobine Kreutzmann Olsen. Ina Heilmann, Paninnguaq Larsen. Sen. Aamma Katrine Lyberthip asseraluarpaa kisianni arsaq anivoq. 13-23. Pointit qulit. Nikingapput. Pointit qulit nikingapput. Aili, Aila. Kulaja. Aamma ajunngivissumik Katrine Lyberthip. Arsaq nikkatsiallaaginnaqaa. Inussivik nilliavoq ataaserlu. Ai, illuatungaani kisianni apuutinngitsoortippaa. 14-24. Nukannguaq Berthelsen. Saavertussanngorpoq. Ai, Nukannguaq merivaa. Illuatungaanukarporlu. Hej. 15-24. Ungasillisaami. Taamaappoq. Nukannguaq Berthelsen. Aallartitsinissamut piareersarpoq. Qanoq. Jakobine Kreutzmann Olsen. Paninnguaq. Sakkortugaluaqaaq kisianni tigulluarneqarluni Paninnguamik. Paninnguaqatiminik. Atiminik. Jakobinep. Ai. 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 16-24. Aamma angunialissuaat. Pissanganaq. Ai, periarfissaqarluarpoq. Nukannguaq Berthelsen. Ai, assa, kusanaq. Sakkortuussuarmi. Aamma. Taipput aniortas 25 ungasillisaami. Malia. Anisiinarlugu Malia Willumsenip. Anivoq, satsinnapput taamaalillutik. Satsiaappaa aallarteqqileriarpat. Uteqqissaagut. Qujanaq. Arnat sinersimasut nunatsinni volleyballernermi pissartanngorniunnerat, kuultinnanniunnerat malinnaaffigivarput. AVE Maniitsuminngaanneersut, KTVE Kangaamiuninngaanneersut, KTVE sætsimik ataatsimik siulliupput. Massakkullu. Sætsi aappaat. Aallartitsisuussaaq Marianne Kreutzmann, KTVE. Tassa 0-0-eqqapput una grafikki TV-miittoq eqqarsaatigalugu takussagussiuk kisianni 0-0. Ai, suli. AVE-mut 1-0. Takannalu ningiuat Ilna Heilmann. AVE et-eqqavoq, så. Joo. Hej, iluatsivillugu aamma. Jakobine Kreutzmann Olsen. Sakkortuumik patikkamiuk. Nunnu Kreutzmann qangattangaatsiaraluarpoq kisianni tassa asserluarneqarami. Taamaalilluni pointi. Ataatsimik pissarsipput KTVE. Paninnguaq Lynge. Nukannguaq. Paninnguaq. Ja. Nakkartiinnarlugu annaakkaluaraat qangattartilluanngitsooramiuk. 2-2. Nunnu Kreutzmann. Tassa uani AVE-kkut sætsi pissarsiariniarsarisuugunikku. Pissanganartorujussuanngoqqissagaluarpoq, pissartanngorniunneq. Tassa kisianni piareersarluarsimaneq uunga. Apeqqutaalluinnarsaassaaq. Suu. Taavalu Katrine. Katrine Lyberth. Lyberth. Torrallalluinnaqqissaarlugu Paninnguaq Larsen. Arsaq akeqqami natianut nakkartippaa. 3-3. Aila Gulagerip qulaatinngitsooraa. Nitsi taamaalilluni KTV pointimik ataatsimik siuarput. Takannalu Aviaja Kreutzmann. Aallartitsivoq. Jakobine. Nunnu. Ilna. Jakobine. Paninnguaq. Assa. Assa. Ai. Akiani, akianooqattaarpat. Aap. Aana sakkortuumik patikkaluarpaa. Aana. Oh. Suli, assa. Aana. Ei, suli. Aamma. Ei. Ei. Jakobine Kreutzmann. Ai, aamma. Annattugu. Suli. Alla. Sivisoorujussuarmik akersuupput. Ei, ja. Ajunngipput. Jaja Kreutzmann piareersaqqippoq. Kisianni arsaq avataanut animmat. Taamaalillutik KTVI pointinik arfinileraarput. AVI pingasoraaqisut. Aviaja Kreutzmann. Kisianni anisillugu. 4-6. AVI. Nukannguaq Berthelsen. Arsamik aallartitsivoq. Ai, uani imminut paaseqatigiikkamik. Kia tigussaneraa. Nukannguup tigoriaraluarpaa kingusinaarluni. Suu. Tassa. Oqaloqatigiinneq tassani pingaaruteqarpoq. Jakobine. Pingaaruteqartussaavoq. K. Olsen. Aamma arsarneq sukkasarnermik. Paninnguup sakkortuumik patillugu. Pointiinnassutigivaat AVI. 5-7. Aajuna takuteqqinnerani. Asserneqarpianngivilluni. Malia Willumsen, ajunngivissumik. Sakkukitsunnguamik. Silaaginnarlugu akeqqat piareersimatinngitsoorlugit. Touch out. 8-5. Naamik. 6-8. 6-8. 6-8. Attorneqariarluni anisimammat. Aap. Margit Zeeb. Aamma portunaarlugu. Portunaarlugu, paani avataanut anivoq arsaq. Marianne Kreutzmann. Ui. Nunnu Kreutzmann sakkortuumik. Marianne tigugaluarpaa kisianni arsaq anivoq. Pointit nikingassutaat marluinnanngorput. 7-9. Takannalu Ilna Hallmann piareersarpoq. Saamimminik. Assa. Kusanaq. Kisianni illuatungaani aamma piareersimalluarput. Aap! Massakkuunngitsorli. Pointi. Ataasiinnaq. Nikingassutaalerpoq. Suu. Nunnu Kreutzmann. Torrallallugu akeqqat paanianut nakkartikkamiuk. 8-9. Aamma. Ai, aamma. Aatsaannguaq assersuisut attoriarlugit taamatut nakkarami massakkut nammineq inissillugu. Tassunga. 9-9. Anguaat. Jakobine Kreutzmann Olsen. Sakkortoorujussuarmik Paninnguup tigugaluarpaa. Arsarlu ingerlaqqiinnarpoq. Paninnguaq Lynge. Tamarmik piareersimalluinnaqqissaarput. Nukannguaq. Au. Nukannguaq Berthelsen. Piareerinngitsuugallat qaqqasikkami. Aamma nitsineruinnarlugit illuatungaanut 10-11. Tassa massakkut periarfissaavoq AVE-mut. Takannalu siuarnissaq. Nunnu Kreutzmann aallartitsilluartarami. Iluatseriaannaavaa. Pissutigaluni. Kakkaak. Sakkortuumik aallartikkaluarpaa kisianni portunaarlugu. Katrine Løberg. Malia Jakobinamut. Ai. Oi. Tuammita. Aana qiilsinnerani takussavarput. Aap, iserami. Linjedommerip aalajangerpaa isersimasimasoq. Aap, tassami iserpaa aamma uani takuarput. Nummer 3-mi kiatilik. Aila Kuulager. Pointit atortikkunnaarpaat. Nalornisoqartillugu. Assa. Katrine Lyberth. Torrallallu saaveraa. Illuatungaani tigunerlullugu. Arsaq. Taanna avataani anisippaat. Patikkaa asaasakkaak. Vatsutu. Stiffip tupattaatigigamiuk. Massakkullu tassa. Inissileraluarput. Taakku aallartipput. Ila avanerujussuarmik taqqissutigalugu smashertaratta sakkortuunik taamaammat lerpilaarassi imannak halvkraftilaarassi taamaammat inissipput. Qeqqa. Oqaluullusi. Tunuaniittut taakkua siorpannguula. Tutia. Tassa. Ningiuat ittuallu. Oqaloqatiginerunissartik kisiat piumasaqaatigivaat. Aamma sakkortuallaanngikkaluamik inissiinerit iluatsittut kingulliit aalipaaqqarput eqqumaffigeqquai. Takuuk aamma Paninnguaq taamaaliorpoq. Ai! Aamma suli ingerlavoq. Ai, iserpoq. Iserpoq Nukannguaq Berthelsen. 11-13. 11-13. Torrallaqqinnaarlugu. Annaateriarlugu. Paani piluunnak nakkartippaa. Aila Kuulager. Saamimminik. Ai. Ai. Inissiallaaginnarlugu tassa. Taamatut. Uani satsi AVE iluatsittuuniuk. Aap. Suli pissanganarnerulissapput. Suu. Point ataasiinnanngorpoq. Isiginnaartut nipaalligamik. Ai. Jakobina sakkortuaakasumik. Maria. Ai. Aamma inissittuinnarlugu Aviaja Kreutzmann. Marianne Kreutzmann, naa. Aviaja Kreutzmann. Aap. Paninnguaq Larsen. 13-14. Aava Nukannguaq Berthelsen piareersarpoq. Una sætti assut naligiiffigivaat. Sakkortunangaatsiartumik. Ai! Assiilluarpoq Elna Heilmann. Taamaasilluni 14-14. Nukannguaq Berthelsen. Aamma. Aamma sakkortugami. Tigulluanngikkaanni. Taamatut kinguneqartussaavoq. 15-14. Iluatsittariaqavikkaluarpaa uani. Avi Ip sætti. Qiimmaallaatigissagaluaqaat. Taamaappoq. Kisianni aamma illuatungaani piareersimalluarput. Ai. Ai. 15-15. Jakobine Olsen. Ai. Aamma. Ajunngivissumik. Ailap iluatsinngitsooramiuk. Taamaalilluni KTV ataatsimik siuaqqipput. Uani sætsimi assut naligiipput. Ai. Ai. Ai, suli kisianni ingerlavoq. Qulaallu. Ana. Ai! Marianne Kreutzmannip qulaatseriaraluarpaa. Iluatsinnaguli. Steffi massakkut unammineq nalilersilaassagutsigu Maniitsormiunut aperigutsigu immaqa unammineq qanoq ippa. Ilaa. Qanoq akissagaluarpa immaqa. Tassa. Sukataaginnaaratsi immaqa taama oqassigaluarput. Immaqa oqassigaluarput ajunngiu. Nuannivittaramik. Taava akissagaluarpunga. Kangaamiormiusut appisai. Appisai. Ai! Ai, tassa aappassaa. Marianne Kreutzmann nitsinut. Iluatsinngitsoorpaa. Paninnguaq. Paninnguaq. Larsen. Larsen. Ai. Aamma suli ingerlavoq. Natermut. Ai. 17-17. Inortulaarlugu. Naligiipput. Nitsimut apornermini arsaq nakkartikkamiuk. Maria Willumsen. Tassa. Sakkortuumik. Nunu Kreutzmann. Aamma Elna Heilmann. Sakkukitsunnguamik arsaq nakkartiinnarlugu inissippaa. 18-17. Anuup. 18-18. Naligiiffiusupilussuaq unammineq. Marianne Kreutzmann, Paninnguaq Larsen, Elna Heilmann, Margit Zeeb. Ai, ai. Aamma ajunngilluarpaat. Katrine Lyberth. Suu. 19-19. Iluatsippaa arsaq. Taavalu Marianne Kreutzmann. Paninnguaq Lynge, Paninnguaq Larsen, Elna Heilmann, Nunu Kreutzmann. Ai. Anivoq. Anivoq. Linjedommerip aalajangiineratigut. 20-18. Marianne Kreutzmann. Takkukkulamik. Ai. Aamma. Aamma. Anikkarteriaraluarpaa Nunnuk. Nunnuk Kreutzmann. Qulaatinngitsoorlugu unitsit. Marianne. Team timeout atagu alipaaraq qanoq oqaasissaqarpa? Inissikkaluarput. Kisianni hævningi aamma qanoq nikingalaarami. Inissinnerulaartuuppata. Sumut? Avammoorpallaanngikkunik kingulliit taakku. Uangaana, uangaana. Uippallarpaa. Soqutiginarpoq ajunngilaq. Haa, taakku. Qanoq, aqqaqasarpugut. Hej. Sukasarput. Aap. Sulimi periarfissaqarpoq aamma. Taanna ilaanarujussuaq. Sættit tallimarsinnaapput. Massakkulli Marianne Kreutzmann. Tassa kisianni nunatsinni ukioq manna arnat pitsaanerpaat marluk massakkut isiginnaarpagut. Iluatsillugu. AVI 19-21. Takannalu Ilna Hallmann piareersarpoq. Saamimminik. Tassa. Pissanganaq. Paninnguaq. Oh. Ai. Oh my God! Ila. Ilna. Ilna qulaatinngitsuulaarpaa. Ja. Nuanneq. Ai. Paninnguup Larsen aamma qulaatinngitsoorpaa. Taamaalilluni 25 qanilliallappaat. Kisianni aamma suli periarfissaaq angusinnaavaa aamma. Aap, taamaappoq. Piumalluinnaqqissaaruni AVI-kkut. 24 unittoqartarpoq. Ai! Aana. 24-19. Set ball. KTV-mut. Paninnguaq Lynge. Ilna. Nukannguaq. Ai. Ai. Paninnguaq Larsen tigugaluaraa sætti 2-0. Tassa KTV periarfissagissaarnerulerpoq. Kisianni suli sættit pingasut. Suu. Sættit pingajuat aallarteqqileriarput uteqqissaagut. Aap, unammineq ingerlaqqilerpoq. Sættit pingajuat. Tassani massakkut KTV 2-0-imik siuaqqavoq. Suli AaVe periarfissaqarluarpoq, uani ajugaaguni, tullianilu ajugaaguni. Sætti tallimassaat ingerlanneqarsinnaavoq. Kisianni takussavarput qanoq ingerlaqqissanersut. Massakkullu Elna Heilmann piareersarpoq. Aallartitsilluni. Aallartippugut, sætti pingajussaat. Ai, illuatungaanuunngitsoorpaat aamma. Taamaalilluni KTV Kangaamiut pointimik pissarsipput. Uani sætti ajugaassagunikku nunatsinni pissartanngussappput, Kangaamiormiut arnartaat. Eqqaamaqqissaanngilara pissartaareernikuunersut. Angutitaat pissartaasarnikuugunarput. Aamma. 3-0. KTV aallartilluarpoq. KTV. Tassa Kangaamiuninngaanneersut. Linnea Dagmar. Usersorpoq. Arsaq anisimasoq. Arpalaasuni qullarpaa anisimasoq. 4-0. Aallartilluarpoq aamma Kangaamiormiut. Aappi. Tassa KTV arnat uani pissartanngussagunik aatsaavissuaq nunatsinni pissartanngussapput. Aap. Taamaattumik unamminertik ajunngilluinnartumik manna tikillugu ingerlappaat. Suu, ilaana. Piareersarluarsimapput. Taamaappoq. Tassa kananiuna imaat. Dommeriusartoq. Naa, aperipallalaarakku. KTV siullermeerluni nunatsinni pissartanngussagaluarpoq arnani. Ukua siuliani tre-nngorniutsat arnani angutinilu. Ilaasa apeqqutigineqarmat. Tassa arnani TVK nummer tre-nngorput. Aamma aatsaavissuaq nummer tre-nngorlutik. Aap, suu. Aatsaavissuaq aamma nummer tre-nngorlutik. Nummer fire-nngorlutik PVV Nuuk. Taava angutini KTV Kangaamiut nummer tre-nngorput, nummer fire-nngorlutik AVE Maniitsoq. Tassa. Uanilu aamma nunnu aamma tassa sakkortoorujussuarmik patitseriuseqarpoq. Suu. Inuusuttunnguugaluarluni assorsuaq volleyballtimik iserluarivissimavoq. Malitassaqaramilumi. Taamaappoq. Paninnguaq Larsen. Ai! Ai, ajunngivissumik. Anna Jakobine. Aasiit sivitsorpoq. Suli arsaq nakkartinneqanngitsoq. Ai! Nakkarpoq. Oqarnak nakkartarpoq. Naa. Aana arsamik aallartitsisussaaq. Andreas, tassa aamma nalunaarfigineqarnikuuvugut sisorartut taamaatiinnarnikuusut. Suu. Pissutigalugu. Aputissaaleqinermik. Aputissaaleqinermik quassussuarmi. Suu. Upernariataaratta. Kissatsipiloornikuugatta marsikkut februaarikkut. Suu. Tassannga apussuarmik ulikkaaraluarpugut tassunga tungaanut. Aap. Maani Nuummi. Aap. Ai! Ai! Jakobine Olsen. Ajunngivissumik, sakkortuumik. Tigujuminaatsorujussuarmik patitsivoq. Katrine Løberth. Aamma nitsinuinnarlugu. 4-6. Uani tupinnartuliortuuni AVE-kkut unammineq pissanganarsiallatsitsisorujussuarmik. Sætti ajugaagaluarunik pissagaluarput. Kisianni tassa arsartut apeqqutaalluinnarput. Ai! Attupillallugu. Paninnguup Lynge attupillakkamiuk. 6-5. 5-6. AVE. Ai. Opstillingsfejl. AVE-mut taamaalilluni pointinnallutik. Nukannguaq. Paninnguaq qanormigooq sakkortuumik. Aamma. Siaginnarlugu. Illuatungaani Jakobine qanormigooq. Aamma sakkortujaamik. Innap. Paninnguamut illuatungaanuinnarlugu. Uaq, suli. Suttu. Nuannitsiu. Seks. Maka tupattaami isiginnaartut. Piginiaqinasiuk. Tupakkaangami. Nuanniit pissanganartisaramik. Suu. Nuanniissumik. Imannak tupattaataa allaanerulaarami. Aina, Jakobine. Ilna. Aana, Paninnguaq Larsen. Nadia Maasi tigulluarillugu. Ai, aamma. Suli. Aana Paninnguaq. Aana. Ii, akersuusuaipput. Assut. Akiulluarput. Assa. Ei! Paninnguaq Larsen. Palluillu smasherpaa Paninnguaq. Eqqorlugu Paninnguaqatini, Paninnguaq Lynge. Aap, tassa. Immaqaana arlaatigut tusaagaatigut. Suu. AVE unammineq. Taamaaginnassaguni pissanganarsereeraannaavoq. Suu. Una unammersuarneq. Aappi! Sulimi akianut ikaarpoq. Aana, Aviaja. Ai. Maria, sakkortujaakasimmik. Paninnguamut, Paninnguaq qanormigooq aamma. Ai. Paninnguaqatiminut. Taamaalilluni pissanganarsipput. AVE. Team timeout. Mika qanormigooq oqaasissaqarpa? Ai, niittunngikkannguaq. Lorpangiarussi immaqa itsi tungaanut. Ajunngilaq tassa modtageriarlugu. Saassussineq. Pukkitsillugu siuartarput. Aamma, siuartarput. Tassa. Anersaartortinniaannarunarpai Mikap. Kisianni aamma norpissagaanni itsi tungaanut tassa paanip talerpiata tungikannianut. Tassa ukiorpassuarni unammersuarnerni ingerlanneqartartuni GSS aamma AVE taakku finalertuartarnikuupput, kisianni Kangaamiormiut ukiuni kingullerni aamma tassa ukiuni akuulernerminni takutitsilluarlutillu aamma pissartaasarnikuupput aamma. Angutitai. 7-9. Nunnup sakkortulaamik. Aviaja Kreutzmann. Uanili inersimasuni unammersuarnermi arnani soorlu Andreasip eqqaagaa aatsaat ajugaasagunik nunatsinni aatsaat pernarlutik pissartanngussapput. Ai! Mariap asserluavikkaluarpaa Paninnguup. Sakkortuumik. Massakkut lorpiallalaaginnarlugu. 10-7. 10-7. Soorluuna kissakkiartuaaginnalersoq. AVE. Ajunngivissumik aamma aallartippaa Paninnguup, Jakobine aamma. Aana Nunnu. Ai, Maria Willumsen. Ajunngivissumik sukkasuumik arsaq nakkartiallalaaginnarlugu. Sakkortuumik imminnut akisaqattaateruttorfiata nalaani. Pointit nikingassunaasut marluinnanngorput. Jakobine. Ilna. Paninnguaq. Anisiinnarlugu portunaaramiuk. 9-10. Jakobine Olsen. Paninnguaq Lynge. Siumuinnaq. Patittoorpaa. Arsaq siumuinnaatillugu. Takannalu Aili Kuulaja. Imaluunniit Margit Zeeb. Margit Zeeb. Inuusuttuarartartut arsarluartartut aamma suli isertinnginnamikku. Setsen nimi kinguliarpoq. Aap, Inaluk Setsen. Ai. Immaqa misilissinnaagaluarpaat aamma. Suu. Inuusuttuarannguugami. Malunnarami ilaatigut aamma qasuneq malunniukkumaartoq. Ukua uani AVE aviuariataasarput aamma suli sætsit. Ingerlaqqinneqassagamik. Ingerlaqqinneqassagamik. Aana? Ai. Ai. Aila Kuulaja. Nitsit eqquinnarlugit 11-12. Nammineq naligiitseqqilerlugu. Malia Willumsen. Ina Heilmann. Nunnu. Ajunngivissumik. Arsaq lorperlugu ammuulaaginnarpaa. Ina saamimminik. Periassagunarsivoq. Ai. Iserpoq. Linjedomeriusoq. 12-13. Mariana Kreutzmann maanna. Piareerpoq. Nukannguaq torrallallugu. Pisariaqarfiini. Aap. Pointinnannissaq pisariaqarfiani. Ajunngivissumik eqqarsaateqarput. Nunu Kreutzmann. Torrallattariaqarpaa. Ei. Naamik, nitsinerorlugu. Paninnguaq Lynge, uani periarfissaq iluatsissaguniuk naligilissapput. Kisianni Paninnguaq Alaata torrallallugu. Oj. Kianoorpaat aamma uani oqaluutinngitsuugallallutik. Kiap sussaneraa. Sulili. Ai. Jakobina. Ai, ai, torrallavillugu. Inna Heilmann. Rutinerpaa. Eqqarsaateqarpoq. Joo, misilittagaqarluartuugami taanna. Taamaalilluni iluatsippaa. Aale Kuulaja. Oh. Assiilluaavippoq Margit. Suli. Zeeb. Paninnguaq qanormigooq. Assorsuaq tigusariallaqqittarput. Sakkortuumik serviceoqaraangat. Aap. Una. Aneqqatigut. Oh. Ana. Ai. Nunnu Kreutzmann. Nunnu anersaartortiallalaarlugu inalu isertinneqarsinnaagaluarpoq. Joo. Nunnu pikkorissuugami. Assorsuaq uani. Ai, malunnaateqarpoq. Suli. Jakobina. Sakkortuallaanngitsumik. Nukannguaq. Maria. Ai. Aamma iserpoq. Tassa kukkusaqattaarneri Nunnup aamma anersaartortiallalaarlugu. Kisianni takanna Alipaaq uqqissiivilluni issiavoq. Aviaja Kreutzmann. Nukannguaq. Opstillingsfejl, Avi-mut pointi. 16-15. Ana. Jakobina. Nunnup torrallavillugu annaappaa. Ai. Ai. Siatungaani Aviaja inissisimalluavilluni. 16-16. Isiginnaartut amerlatsivissamapput. Suu. Nuummiut tassuugu GSS hold 1 aamma hold 2. Angutini pissartanngorniutivissapput. Sungiusartuusisut isiginnaassavagut. Ai. Anivoq. 17. 17-16. Aamma. Nunnuup kukkusini aaqqai 18-16. Pointit pingaarutilik. Suu, assorsuaq. AaV ingerlariaqqissaguni. Ai, kisianni Paninnguup Larsen. Arsaq lukkinaarlugu unitsit qulaatinngitsoorpai. Taamaalilluni aamma suli pointi ataaseq nikingassut ataasiinnanngoqqippoq. Jakobine Kreutzmann Olsen. Nukannguaq. Aamma Nukannguaq qulaatinngitsoorpaa. Atitsinini atsinaartoorlugu. Massakkullu Jakobine Kreutzmann Olsen piareersarpoq. Nunnu. Assa. Torrallavillugu patissarami. Aana. Aamma. Ai! Hei! Malia Willumsen. Illuatungaaneernermi nassitariinnaramiuk. Tassa Nunnu Kreutzmann. Inuusuttunnguugaluarluni. Margit Zeeb. Arsarluarpoq. Ai, tiguneqartikkaluarpaat. Sorsuaq nuannersumik ingerlattarpaa kisianni. Tattassiivillutik arsarluunniit sakkortuumik patinneqaraluaraangat. Joo. Tigullugu. Ui. Saavi. Ja. AaV-mi oqaatigineqarlugu una. 20-19 AaVI-mi saamiit marluupput. Team timeout. Alipaaq qanormita oqaaseqarpa? Tunisikkuit, sanimuuallatsissinnaavoq tunisikkuit. Usaani. Aana 3 meteri aappaluttoq, tungujortuunngitsoq. Aa, tassami ila 3 meter. Steffi. Qanoq isumaqarpit? Tassa uani eqqarsarluarnissaq aammalu kukkunaveersaarnissaq pingaaruteqarluinnaqqissaassaaq. Uanilu tamarmik arsarluaqigamik suli tamarmik periarfissaqarput. Aana Nunnu. Aviaja. Tamarmik inissisimalluartaramik. Suu. Aana. Kakkaak. Tuusalerlu. Naamik. 20-20. Uani Nunatta TV-atigut takutinneqarnerani neriuuteqarnarpoq assut volleyballertartut kingumut. Volleyball. Aammalu volleyballertalertussat. Assorsuaq tikilluaqqunassapput. Siuliisa eqqaanikuugaat volleyball aamma ingerlarusaarami. Kisianni akerlianilli meeqqat massakkut anorlersoorujussuullutik. 21-20. AaVimut. Elna Heilmann. Aamma tigunneqanngitsoorpoq. Paninnguaq Lynge torrallallugu. Nitsit appuallallugit arsaq akeqqami natianut nakkartippaa. Inna. Aamma qiimmassaasut apeqqutaalluinnaqqissaaramik. Aap. Qiimmassaasoqarneq Kangaamiormiut assorsuaq qiimmassaasujussaarput. Taamaalilluni aamma AaVi pointimik ataatsimik siuarpoq, 22-21. Takoriartigu. Nunnu Kreutzmann. Aamma. Utersaarnerani aamma angumerinngitsoorlugu. AaVi-miut iluatsinngitsoorpaat. 22-22. Pissanganaq. Aana. Paninnguaq Lyngep. Paninnguaq Larsen. Kukkunaveersaaqqissaarsuarput. Ilaanni anersaartarnissaq. Soornarsisarami. Suli. Suli. Ai. Aamma. Ai. Tualle. Ilimanarunnaajusaruttortorlugit aasiit. Saavimminik. AaVi. Quliatsiattalaarinnarpaat. Siuaqqapput. Aamma Maria tigusimanngikkaluarpagut tuttussaammat team timeout. Mika qanoq oqaasissaqarnersoq atagu tusalaartigu. Tassa una pissanganarluinnaqqissaarpoq kikkut sitsa ajugaassaneraat. Massakkut tigoriarlugu isuinut. Isuatigut saassutissaaq. Qaamma. Ja. Aamma, aamma. Isuitigunngooq. Saassussissapput isuitigut. Assa. Qallallu. Uani AaVi periarfissarissaarnerulerpoq sætsimik ajugaanissaminut. Suu. Paninnguaq tassani. Qanormigooq. Sulili unammineq naammassinngilaq. Assorsuaq nakkartitsinaveersaallaqqippoq. Ai, ai. Nortulaarlugu. 23, 24. Suli. Periarfissat ammapput. Ai. Ai, ai. Nitsit attorneqarsimapput 24, 24. 24. Naammassagaat. Katrine Løbert. Kisianni iluatsinnagu. 25, 24. Setbold, Aviimut. Tassani Paninnguup, Nukannguaq Berthelsen. Iluatsitsissaguni. Akianoorluartariaqarpaa. Aa, immi. Taamaappoq. Saavillaqqittukasiuvoq. Amma! Amma! 25, 25! Nuannersuipput. Assa. Aviaja Kreutzmann. Aana Paninnguaq. Ai. Aamma Paninnguaq ataatsiguaa. Jakobina. Ai. Aamma illuatungaanut. Jakobina. Ai. Qanorooq, Paninnguamut. Aana, ai, nakkartillugu. Siuarpuuani. Kulti, naamavaat, Kangaamiormiut. 26, 25. Uani iluatsitsissaguni. Iluatsitsigunik. Nunatsinni pissartanngussapput. Pissartanngussapput. Ataaserlu. Kinguaqqagaluaramik. Satsi allaannginnami Avi ajugaassagaa, kisianni suli ingerlavoq. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Aana. Inussivimmi isiginnaartut tamarmik nikuillutik pissanngapput. Ai. Paninnguaq. Ai. Illuatungaanut. Ai, anisippaa. 26, 26. Assa. Pikkunaq. Pikkunartorujussuuvoq unammineq. Taavalu Paninnguaq Larsen. 26, 26. Jaappoq. Ai! 27, 26, Aviimut. Tassa paarlagaallutik siuaqattaarput. Kuultitikka suli ungasilliallaqqilaarpoq. Avi ajugaaguni uani, satsimi suli ataatsimiit aallaqqaataani periarfissaqaqqissaaq. Jakobina. Ai. Suli ingerlavoq. Ai. Aammalumi 27. 27. Kuultitikka qanilliallaqqilaarpoq. Jakobina Kreutzmann Olsen. Piareersarpoq. Asaasakkaak. Unammineq. Ai! Anilluni. Attorneramiuk. Attorneramiuk. Taava Kuultitikka qanilliallaqqippoq KTV-mut. 28. 27. Uanilu iluatsissaguniuk nunatsinni pissartanngussapput. Siullermeerlutik arnartai. Ai. Aajuna. Aana. Suli. Ei. Suli ingerlavoq. Aana. Jakobina. Inna. Nunnu. Marianna. Maria. Ja. Inna. Ai. Ai! Ai, suli, suli periarfissaammat. 28, 28, 28. Margit Zeeb. Saamerluartariaqarpoq AVE suli. Unamminermi periarfissanik ujartuissappat. Aamma torrallavillugu. Saaverpoq. Aamma illuatungaani. Qanormigooq. Aamma suli! 29-28! Nunnu Kreutzmann! Lorpiillattaallutik. Margit Zeeb arsamik aallartitsilerpoq. Aamma suli anguneqarsinnaavoq suli! Iluatsinngitsoorpoq, satsinnapput 30-28! AVE-mut suli finale ammavoq! Satsit sisamassaat aallartippat uteqqissaagut. Arnat nunatsinni volleyballternermi pissartanngorniuttut malinnaaffigisagut 2-1. KTVI toqqavoq, AVE itseqqalluni. Pissanganartorujussuarmik 30-moorput. Taava maanna sætsit sisamassaanni AVE ajugaariataassappat sætsit tallimassaat ingerlanneqartariaqalissaaq, kisianni KTVI ajugaaguni nunatsinni siullerpaamik ameerluni pissartanngussaaq arnani. Tassa taamaappoq uani aamma taktikki suna atorniarnerat apeqqutaajumaarpoq. Aamma paarlaatiginngitsoorpoq KTV-kkut. Ilna. AVE ningiuat. Assorsuaq tunioraasuullaqqippoq. Katrina. Ajunngivissumik. Paninnguaq Lynge. Aatsaannguaq sætti pikkunarnermut anersaartoqqiallataaqittariaqaratta ummaqqissagutta. Taamaappoq. Pissanganat nuannik. Paninnguaq. Nukannguaq. Hej, Nukannguaq Berthelsen, nej. Hej. 2-2. Uani inortulaaramikku. Nunnu Kreutzmann. Springsav. Iluatsillugu tamatumuuna Jakobina. Ai, illuatungaanuunngitsoorlugu. AVE 3, KTV 2. Soorluuna KTV arsarnertik sukkatsiallakkaat. Unillatsiarnermini, oqaloqatigiinnermini isumaqatigiissuteqarsimassapput. Suu. Assorsuaq aatsaannguaq. Kuulti qanilliallalaartaraluaramik pissanganajaavileraluarput. Suu. Qujanartumik aamma AVE uani sættimi pinnatut taamaalillutik aamma periarfissaqalerlutik. Akiuuttuaramik. Taamaalillutik sætti pissarsiarivaat. Inussivik. Inoqarlualaarpoq. Uani Aviaja Kreutzmann qulaatinngitsooramiuk. Aila Kuler. Ai. Ai. Hej! Nummer 8, Malia Willumsen. Patitsillualaarpoq taamaalilluni KTV siuartillugu. Uani sætti siuliani assut nuannivissumik uanilu 7-3-mik siuarput KTV. Aviaja Kreutzmann. Antini. Eqqorlugu. Animmat. AVE pointinnappoq. 4-7, Nukannguaq. Berthelsen. GOG-imut 8-4. Inussivik kissakkaluttuinnarpoq. Innukkaluttuinnarami. Jakobine Kreutzmann Olsen. Atitsinissaminut, aallartitsinissaminut piarpoq. Paninnguaq sakkortujaakasimmik. Ai. Ai, aniinnarluni arsaq. HTV qimmakkaluttuinnaq. 9-4. Jakobine Kreutzmann Olsen. Upperileraluttuinnaraat pissartaaneq siullerpaaq misigisinnaallugu. Jakobine Kreutzmann Olsen. Elna Heilmann. Suli nalunaqaaq. Kreutzmann iserpoq. Arsaq isersimavoq 9-5. 4-9. 5-9. Assorsuaq Elna uani tunioraalluaqattaarama aamma. Paninnguaq Larsen. Ai! Ai! 10-5. Maria sakkortuaalaartumik. Zeeb. Margit Zeeb. Point sisamaannannguit nikingassutaapput. Suu, allanngortoqaratarsinnaavoq suli. Aajuna. Aamma suli ingerlavoq. 7-10. Anivorli. Aallarteqqipput. Aamma iserpoq. Iluatsillugu. 8-10. Aajuna Nunnu. Kreutzmannip patillualaavikkamiuk. Suli. Aamma. Ai. Ai. Katrine Lyberth. Katrine Lyberth. Torrallallugu. Ai, aamma. Nunnu Kreutzmann. Nitsinukaarluni. Joo. Pointit nikingassutaasut pingasuinnanngorput. Sunagooq. Anisimasutut. Aalajangeramikku. Aana takulaassavarput takuuk. Dommeri aalajanginiarnerani. Aa, Antonio. Naa. Naamik. Kisianni aallaqqaataaniissavaat. Pointi atuutinngilaq. Ai. Pointi nikingassulaasut marluinnanngorput. Avi Maniitsoq. Elna Thomsen. Periarfissarsiulerpoq. Tunuangaatsiarluni. Assa. Aamma paniata Nunu Kreutzmann torrallallugu patippaa. Pointi nikingassulaasoq ataasiinnanngorpoq. Elna Heilmann. Tassa uani aamma satsimik ajugariataasiunik, taava satsit tallimassaat ingerlanneqassooq. Ai. Ai. Ajunngitsoorpaat 12-10. Qanormigooq Kangaamiormiut. Taamaappoq. Aamma pissangalersuugumaarpoq kingunerani arsarnerluni takkuttarami ilaatigut. Uanili. Suli pissanganarami. Arsaanivoq. Kisianni tamarmik qanoq oqartarpat. Koncentrererluaqqeqqissaarput. Ai! Ai. Suli. Suli. Aviimut periarfissaammavoq. Aana uani takussavarput. Kunnuttuattariarami. Illuatungaani skruersimasuuguni iluatsissagaluarpaa. Kisianni aamma sakkortuallaamik imaluunniit tuffissaa qulaallugu. Katrine Lyberth. Aana. Aap, aamma. Kiulluataavipput. Jakobinap. Iluatsillugu. Saamimminik iluatsillugu arsaq nakkartippaa. Taamaalilluni KTVI 15-11-mik siuaqqalerpoq. Talerpimmini aana suusaariarlugu saamimminik nakkartikkamiuk. Avi suli periarfissaqarluarpoq. KTV-p hæveri assut inissaminut pipallattarami. Marianna. Ja. Taamaalilluni aamma iluatsippaat. Kuultip tungaanut aqqutaa. Taamaappoq. Team time out. Alipaaq Kreutzmann piumasaqarsimavoq. Qanormita oqassava? Taamaaligaangamik. Taamaammat taakkua inissiffigilaarlugit. Teqeqquata tungai. Halvkraftiunnginnami, ila, halvkrafti siumoorpoq, taannami nalunngilarsi. Suli taamaakkami qeqqata tungaa imaqarneq ajoqerpoq. Assaassussigaangatta. Kisianni sugujuaannarpai. Masseraangat. Qaa suli. Suli imminut qimassaqatigiipput, aamma suli periarfissaqarput angummannissinnaanissimmata Avi. Suu. Taamaappoq. Uanilu Katrine Lyberth, KTV periarfissarsiorpoq. Aallartitsinissaminut. Ai, iluatsippaat AVI. 12-16. Uani Paninnguaq Larsen. Nitsattoriarlugit. Aila Kulaja. Kulaja. Saamimminik. Aamma. Jakobine nitsinuinnarlugu 13-16. Suli periarfissaq. Nukannguup. Ammatinneqarpoq. Saamiuk point nikingassutaasut pingasuinnanngoqqipput. Aamma. Iluatsitsiinnalerput AVI-miut. Tassa piareersimalluarnissaq pingaaruteqarpoq. Team timeout, Mika. Qanormigooq. Aamma aamma oppisinnaavoq. Kisianni. Tassa iluatsitariaqarpoq. Ingerlaannaq. Ila. Ila, aamma. Aamma. Oi! Massakkunnguaq iluatsitariaqarpoq. Arsartuut nikeqarpallaanngillat. Taakkuinnangajaat arsarput. Aamma kisianni iluaquttaagunarpoq massakkut. Suu. Taamatut inernermut. Parrika. Tisaarimalluaramik. Suu. Aila Kulaja. Atagu iluatsinnersoq. Misileqqissagunarsivaat. Aamma. Hey! Soqaani. 15-16. Point ataasiinnanngorpoq. Massakkut AVI-mi suna tamarmi iluatsikkami. Ai. Ai, imminut paatsooqatigiillutik kisianni torrallavillugu annaappaat. Nukannguup paani avataanut. Anisittoorpaa. 17-15. KTV-imut Aviaja Kreutzmann. Arsamik aallartitsissaaq. Sianartigaluttuinnarput. Suli. Oj, 18-15. Kuulti qanilliartoqqippaat. KTV-ermiut. Uani iluatsinngitsooramiuk. Aviaja Kreutzmann. Iluatsillugu. 16-18. 18. Massakkullu Nukannguaq Berthelsen. Saavernissaminut piareersarpoq. Uha. Aina. Ai, ai, Paninnguaq Larsen. 17-18. Tassa. Iluatsittuartuarlugu. Aap. Paninnguaqatiminut. Tassa aamma Nukannguaq Berthelsen. Unammisut naligiitsilerlugit. Arsaq aallarterpaa. Tassa. Ai. Aamma iluatsillugu. 19-18. Qimmakkiartuaat. Margit Zeeb. Aamma! Taamatorluinnaq. Margit Zeeb. 20-18. Tassa nukissanik annertuumik taama tunisisarput. Hey. Maannalu aamma Nukannguaq Berthelsen piareeqqippoq. Aamma. Nitsertoqarsimavoq. Aap. 19-20. Aana. Attoramigit. Smasherinermini nitsit attortoramigit. Jakobine Olsen. Aamma. Nunnu aamma iluatsillugu. 21. Nunnu Kreutzmann. 19. Pilersaarutit malillugit angutit finalernera sisamanut aallartittussaagaluarpoq kisianni. Maanna taanna sisamanngorpoq, Mika qanormita oqaaseqarpa? Tassungaarusaaginnarikku. Patittagaat tassungaarusarput, iseqattaarusarput sakkortunngitsoq. Assigiinngissarput aamma eqqaamallugu. Qaa? Tassungaarusaanerat tuttartut. Juu. Nikallussanngillanngooq. Maannalu Paninnguaq Larsen. Periarfissarsiulerpoq. Aamma malunnarpoq Elnap assigiinngitsunooqattaaleriarmagu. Juu. Saassussinerit iluatsittut taannaannanngoraangat atugaruminarsisoortarami. Juu. Uani Maaliap sakkortunaartoorlugu anisikkamiuk. 22-19. Ai! Pissanganarsitarput aasiit. Aamma. Ei. 20. 20-22. 22. KTV tunniutiinnanngilluni. Uani Nunnumoortoq. Kisianni malunnarpoq uani AVR-miut arsarluarnerujussuusut. Takuuk. 23. 20. 20. Ummaila. Isiginnaartut qimassaapput. Una nummer 7. Aamma iserpoq. 24. 20. 20. Margit Zeeb. Aallartitsilluavippoq inissilluarlugu. Tassalu uani ajugaanikkut taava sættit tallimassaat ingerlanneqassooq. Aamma! Sættit tallimaat tassuunnguaq. Tassa. Aallartissaaq. 2-2. Uteqqikkumaarpugut. Sættit tallimaat aallartippat. Aallartippat. Aap, sætti pingajuat, tallimaat. Aallartilerpoq. Uani unammisut tamarmik marloraarlutik ajugaanikuupput. Tassanilu. Kangaamiormiut Kuulti naamalaarnikuuaat, uani nammineq aalajangissavaat susoqassanersoq. Tassa 8 pointertoqarpoq mumissapput, 15-imullu ingerlallutik naligiinnassagunik 17-imut pointit unissapput, 17-eqqaartut. Kuultinnattariaqassapput. Nikalluianerup qiimalluarnerullu. Uani AaVi kinguaqqagaluartuni anguganikkut. Taamaakkaluartoq KTV massakkut point ataatsimik siuarpoq. Unammineq suli ammavoq, ammasorujussuuvoq. Arlaat pissartanngoriaannaapput. Assaa, assiilluavittaarami. Taamaappoq. Katrine Lyberth. Hej! 2-0. KTV-mut. Marianne Kreutzmann. Immiussumi aallartitsivoq. Ai! Suli ingerlavoq. Naamik sikkartoqarpoq, Nitsi attorneqarsimammat taava. 3-0, AaVi Ermø Nitsi attorsimagaat. Aana takuteqqinnerani. Aap, aporaami. Suu. Suu. Aportugassaami. Qanormigooq. Aliparaq Kreutzmann qanormaa qassava. 3-0-imik kinguaannartut time out siulleq. Ja, oqqissilaarpoq. Modtagning ajunngikkaluarpoq, ila. Inissinnassaaq. Uisariarnerarsaarsi, oqqissiviillu taamatullu ingerlalaarta. Suuartu modtagning. Smashimi inulinnertooqattaarami. Amma. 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 Eqqissillutinngooq. Modtagning iluarsillugu. Arsamik tigusinertik. Marianne Kreutzmann. Heja, pissanganaq. Aamma 4-0. Hej. Aallartilaariarlugu maqannateq. Ai! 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 Pointinnapput AaVikkut. Paninnguaq Lyngep qulaatinngitsoorlugu. What to do? Ja. Ilna Hallmann. Ai. Anivoq. Taamaalillutik KTV. Linje 25. Dommeriusoq. Paninnguaq Lynge. Aamma iserpoq. Nunnu Kreutzmann. Suli qiimapput. Qanorluunniit iliuuseqartoqarsinnaavoq suli. Arsaq inissikkamiuk. Assaa Katrine Lyberth assiillaqqik. Taamaappoq. Illuatungaanut suli. Arsarneq ingerlaavoq Jakobine Olsen. Ai. Paninnguaq Larsen. Tunineqarluartilluni. Pointit nikingassutaasut marluinnanngorput. Assorsuaq. Tassa kinguaatungaatiarpugut angutit finalernissaanut. Suu. Ai. Naammassippata. Aamma angutit taamatut unammerujussuariaannaapput. Suu. Kisianni takutissinnaavaa hold et-it sooq hold et-inik ateqarnersut. Isiginnaartut qiimakkaangamik. 6-3. Maannalu Katrine Lyberth piareerpoq. Assaa. Nuannivittarput. Ui. Ilnap patitsisut paarlakaajaatileраангагit inerneri allannguallattarput soorlu. Ei! Taamaappoq. Ataasiinnaq pinaveersaartariaqavikkami. Taamaappoq. 4-6. Suli nalunarpoq kikkut kuulti tigussaneraat. Ei, aamma nitsinuinnarlugu 5-6. Avi uani qiimaallaatigisussaassagaa. Sungiusaasut tamarmik nikuillutik pissangasorsuupput atagu tusariartigu Mikap. Arsaattunik qanoq oqarfiginiarnerai. Taanna eqqulaarsiuk nummoorusaainnaavippasi. Tunuanut paarisorujussuugamiuk. Qaa, allannguilaaritsi taakku. Taakku allanngortut. Tamaat tigoqqarpaa aamma. Mama, mama. Oi! Piareersipput. Takanna Aila Kulaja. What to do? Ai. Ana! Suli. Jakobina! Suli, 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 ingillavoq. Assa. Pointinnakkusupput. Ajornaqaaq. Ana. Ana. Jakobinap aalajangeeqatarsinnaavaa. Ai! Imaluunniit suli. Ingerlavoq. Ai, sa. Paninnguup. Imaluunniit Aviaajap, naamik. Kiana, Paninnguunerpa. Aajuna! Margit Zeeb. Unammisut naligiilersillugit tamarmik arfinileraarput. Naa. Aili Kulaja. Arsamik aallartitsivoq Paninnguaq Lynge. Atorlugu, aana, Jakobina. Ei! Aja, kunnattoramik. Kiana, Ilnap arsaq attuallakkaangagu. Kia tulliussanersoq nalulertoortaramikku 7-6. Aviaja Kreutzmann, KTVI. Isiginnaartunik ulikkaavippoq. Singaqataapput. Ai. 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 Assa. Ai. Amma. Aana. Suli. Ai. Ai. Suli. Amma. Amma. Maqauani. Uu, suli. Assa. Ei! Nalittuupput isiginnaakkagut. Assa, pikkorik. 7-7. Arnarsuit, volleybaltillammassuit. Arlaartarpat mumissapput. Aappi. Nukannguaq Berthelsen. Nitsinuinnarlugu. Ei, nitsinuinnarlugu. KTV 8, tassa mumissapput, arsaaffiup illuatungaanullu. Pointit. 15-imoorput. Minutsinik 37-nik kinguaattooreerpugut, kisianni pissartanngorniutiivittussat kissassernerat apeqqutaassapput, kisianni suu, paani aappaani qangali kissassilernikugami soorlu malluassasut. Jakobine Kreutzmann Olsen, piareerpoq. Assa, Amalia Willumsen sakkortoorujussuarmik. Kisianni suli arsarneq ingerlavoq. Aana. Aamma. Ei! Tassa Margit Zeeb pinueriataartalerami. Pointimik akeqarluni. 8-8. Paninnguaq Larsen. Ai. Ai. Ja. Maria asserluinnartussaarlugu. Naammagittaalliortoqaraluarpoq Ilnap aappassaa toraak kisianni dommeriusussakkanngilaq. Malia Willumsen. 9-8. Nunnu. Anivoq. Anivoq. 10-8. Takussavarput. Aap. Aap, anigami. Aamma. Aamma. 11-8. Guldtip tippaa qanilliartorpaat. Kisianni suli. Kisianni suli. Unammineq naammassinngilaq. Ilaananngilaq. Aana! Paninnguaq Larsen. Ai! Pipaluk. Soorluuna. Malia Willumsen piareerpoq. Pointit pingasuinnanngorput. AaVimut ungasilliartuinnarlutik. Ai, aamma tassa. 13-8. 13-8. Nikalluallannerit taama akeqartarput aamma. Malia Willumsen. Aamma Fanny avataanut. 9-13. Uani aamma saavertussaq apeqqutaalluinnaqqissaassaaq. Tassalu. Margit Zeeb. Margit Zeeb. Sakkortuumik. Ai. Suli. Illuatungaanukarpoq. Aamma suli ingerlavoq. Nunnu, assorneqarpoq. Ai. Illuatungaanut 10-13. 10-13. Isumaqarnarsingajavittaraluarpoq KTV-mut. Kisianni suli arsaannaanngilaq. Sakkortuumik aallartippaat. Tassalu uani. Point ataasiinnaq, point ataasiinnaq amigaatigineqalerpoq. Kisianni ungasilliallalaartarami suli. Atagu uani takoriartigu. Marianne Kreutzmann. Nikuillutik isiginnaartut. Kisianni kisianni 11-14. Aamma takujuarput. Taamatut qanitsigigaluartorluni saneqqunneqarsinnaasut KTV-kkut. Elna Hallmann. Piareersarpoq. Illersuisut nuannivissorput. Ja, tassalu nunatsinngi! Siullermeerluni pissartanngorpoq. KTV Kangaamiut. Kangaamiormiut pilluaritsi. Qiiammernartorujussuupput isiginnaakkagut. Satsit tallimaanni. Aalajangiunneqarpoq. Assorsuaq. Ai, pakkattorsuanngorpoq, aajukua. Mika Olsen. Sungiusaasuusoq immikkut ittumik aamma pilluaqqusariaqarparput. Kisianni unammineq pikkunarpoq, AaVi assorsuaq kingulluarput. Uanili kukkuninnguaq kingulleq taamaalilluni KTV nikallujaassuseq uani. Suu. Isumaqarnarsiliivikkaluarpoq. AaVi qaangiissasut kisianni. Assaa, inussivissaasiuk. Kangaamiormiut pilluaritsi. Kangaamiormiut arnartai nunatsinni volleyballimik pissartanngorput. 2019. Siullermeerlutik. Aamma suli Mika oqaloqatigaakku oqarpoq. Uterunik sungiusarnertik aallarteqqissallugu. Suu. Angutit finalernissaat naluara qassinik aallartissanersoq. Qamuuna attortinnaq. Assut. Steffi aamma ilinnut timersoqatigiiffiuni isumaqarmat. Assorsuaq. Arlaatigut. Tassa soorunami. Qamuuna KT-85-imut pilersitseqataanikuullutik. Siullermeerlutik arnartai pissartanngorlutik. Soorunami aamma qamuuna attortinnarpoq. Kangaamiormiut pilluaritsi. Uani kiisalu Arsallammami toqqaasoqassappat Jakobine Kreutzmann Olsen toqqagaallisaalluarsinnaavaa aamma. Isiginnaartunut qujapput nunatsinni pissartat arnani. Volleyballtillaqqinnerpaat ukioq manna. Januaari aallartittoq, aatsaat sungiusarlutik aallartittut. Inuit nunaqarfik 300 missaanni inulik. Nunatsinni pissartanngorput. Assa, aamma nummer to-nngortut, AVI Maniitsoq. Aamma pilluaqquagut, suu, kusanartorujussuarmik angusaqarput. Assorsuaq akersuulluarput, akiuulluarput. Takanna imminnut oqaloqatigilluarput. Unammilluarnerpaamik toqqaasoqassapput uanga tassa taanna Jakobina. Kisianni aamma nummer seksimik kiatilik Katrine Løberth aamma ajunngivissumik arsarpoq. Aamma Arnani pissanganaqisumik unamminermi 3-2-mik ajugaapput, KTV Kangaamiut. Hej! Akalulu ittortia. Arnat kivippaat. Nikuapajuit. Nalinginnaasarami angutit naammassereerpata landstræneri aalajangiumaarpoq kina arsarluartuunersoq. Pilluaritsi. Aap. Tassa kissasseqqaassapput, paasinaalaassuarput aamma qaqugu aallartissanersut. Uteqqikkumaarpugut angutit pissartanngorniutivilerpata. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq.